yaman kani Apo, dili ito manin biyag mi, dili ito manin sapa, anong kay nalamik Apo, ngayon ada digital na ragu ng impay mo kada kami at sipot Apo, tanamati kami, kat insalakan mo, biyag mi Apo, kat ada nga binindisyonan na kami, kada kinaduma-duma Apo, panang bindisyon mo, kat ado Apo Diyos, kaya kita pagyamanan, mahami Apo Diyos, mabilang at sipot ka na impact nga Diyos, tan madaling ni manin dahito Apo, nga December, kat intuno bigat Apo, kat baro nga tawin manin, kat agyaman kami, iti panang salak nimo kada kami, iti daytoy nga makatawin Apo, masika, iti nang iti bibiyag mi, sika, tinangaywan kada kami, inlisid na kami, anyaman na aksidente, anyaman na trabaho, iti kapuso, kat no adaman, iti panubok Apo, nga dinunting, iti panagbiag mi, ngayam Apo, iti panagtalikniking kakit, sika Apo, tinang sobar kada kami, sika, tinang sostena iti biyag mi Apo, tanabiyag kami, ket nadanon mi daytoy Apo, nga December Apo, ket ada nga itiragsak mi Apo Dios, ket padayawan da ka iti agnanayon. Uray kay iti niya kanito, agyaman kami Apo Dios, iti kandidato nga tungpal iti panakabautisal iti danom Apo, ket ada Apo Dios, mapadayawan da ka babaen Apo, kada ito'y nga sasoong, nga kami Apo, nga adalen iti daytoy nga agsapak ket bendisyon kadi. Iten mo iti panakaawat iti puso dagiti na kapsat Apo. Ket kasta iti panang pulot mo iti daytoy na mo agdipen mo tagnet kasta. Iepkas po dagiti na santa masaso ada Apo ang mga bendisyon kada ito'y nga anak mo. Ito'y Apo tin na kami dawaten na pagyamanan iti nagan ni Kristo nga Apo. Amen. Okay, tulaw tayo. So amok nga naisusuro kada kayo iti panagbautisa. Isot gapuna nga namigan nyo iti panagbautisa, tababayan iti panagdingdingig, iti ebanghelyo ni Kristo ket umay iti pamati. Ket dagiti mamati isuda dagiti agtungpal. Ket dagiti agtungpal iti bilin ni Apo Dios ket ijay da nga mapalinting. Amen. Amen. So, simple lang met tinak ka nang i-exalt, ka nang isuro, maipanggip iti panagbautisar. Agsipod ta na isusurun kada kayo. Iti panagbautisar, iti pagsasao nga Grego, ket kunana ijay nga baptiso. Iti baptiso, kayat nga masauan to dip in or to immerse. Dip in, ket panakaitanib niya, panaka-immerse, panakaitanib. Iti Roman chapter 6 verse 3 to 5, kayat naman iti nga sa awan nga death, burial, and resurrection. Panakatay, panakaipunpon, ken panagungar. Amen. Amen. Matay, panakatay, matay tayo iti basol, iti aramid, iti lasag, gapo, ta ijay nga no mabigbig tayo nga tayo ket managbasol tayo, ket ipudno tayo ket ibabawi tayo, kunati sa unti Apo iti 1 John 1:9 nga kunana nga ti Dios mapagtalkan, nga mamakawan, ken mangugas kadagiti basbasol tayo. Once nga ipudno tayo, imbabawi tayo dagiti basbasol tayo, ti Dios ket pakawanin na datayo. Amen. Ket ugasan na datayo, dalusan na datayo, iti dara ni Apo tayo nga ni Jesucristo. Ket dagiti mamati, ken dagiti nagana nagbabawi kada iti basbasol da, ket isuda dagiti agtungpal iti pannakabautisar iti danum. Amen. Ta iti pannakabautisar iti danum, isut ipapatay, pannakaitanib, pannakaipunpon, ken panagungar, ama ipaay iti baro nga panagbiag. Amen. Amen. Ket iti daytoy nga December Maser Cerebral iti Christmas, ken kalpasan ti December mapasungat tayo iti baro nga tawen nya. Ket dagiti daan kumangket na palabasdan. Amen. Ket nagbalinda nga baro, ket agbiag tayo mayan nurot iti panagbiag ni Hesus Kristo nga Apo tayo, nga haanan nga kayat iti basol.
Amen. Agsipot tayo imbabawi tayo iti basol ket saan tayo manen nga subsublyanen iti pagbasulan no diket magna tayo iti dalan ni Hesus Kristo nga apo tayo nga iso ti pangulo tayo nga hantayon nga aramiden iti pagbasulan. Amen. Hallelujah. Ken may sapay iti panagbautisar ket ekuman bilin iti apo nga kunan ni Apo Hesus Kristo ijay Matthew chapter 28 iti verse 19 to 20 nga kunan na ijay nga in kayo iti isu amin nga nasyon ket pagbalinen yu ida nga adalan pagbalinen yu nga adalan ket bautisaran ida iti nagan ti Ama ti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. So, no dali ti Bible yu basahin yu dayta nga imbilin ni Apo Hesus Kristo kadagiti adalan na in kayo iti isu amin nga nasyon. So, isu amin nga nasyon ket agraman ditoy Pilipinas ken ditoy Pidlisan Madela ket naidanon iti ebanghelyo ni Kristo. Babaen kadagiti adalan ni Jesus. Ket iti adalan nga imay nga nangisusuro iti ebanghelyo. Ket nangigan tayo iti ebanghelyo nga masapol gaya mga mabautisaran tayo. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken iti Espiritu Santo. Tamay sa dayta nga bilin nga imbilin ni Apo Hesus Kristo kadagiti adalan na nga matungpal daytoy kadagiti amin nga namati. Amen. So ngano uray no nabayag tayo nga namati ket hantayo nga tinumpal iti pan nakabautisar iti danom ket masapul nga aramiden tayo. Kangrunaan no nang nangigan tayo iti pan nakaisusuro pan nakikaskasaba iti pan nakabautisar iti danom ket hantayo nga aramiden ket no hantayo nga aramiden aglablabsing tayo. Agsipot na amuan nangigan tayo na amuan tayo iti kinapudno ket nuhan tayo nga aramiden kuna nga awan iti aksyon na ti pamati nga awan aramid na pamati nga natay. Amen. Ngem tapnit kasta iti pamati tayo ket nabiyag ijay nga agtungpal tayo. So maysa dayta nga tungpalen iti maysa nga namati panagbautisar iti danom. Amen. Hallelujah. So, uray metlaing ni Hesus Kristo, iti Matthew chapter 3, iti verse 15. Matthew chapter 3, iti verse 15, kuna na nga, ngem idi simungbat ni Jesus kinunana, kinkwana, anamungam ita, takasta ti maipaay kada tayo. Panangtungpal iti amin a kinalintig, idin inanamungan na. Verse 16, ket ni Jesus idi nalpas a nabautisaran dagos asimangat nanipod iti danom ket adtoy dagiti langlangit nalukatanda kenkuana ket nakita na ti Espiritu ti Dios a bumababa akasla kalapati ket umay kenkuana ket adtoy ti maysa atimeg ananipod kadagiti langlangit akon kunana daytoy ti anak ko adungdungwek isu a pakapnikak unay kenkuana. So iti pan nakabautisar iti danom ket maysa dayta nga kasapulan nga aramiden nga panangtungpal iti lintig ta idi ni Hesus Kristo manipud ijay Galilee nangigna nga adda ni Juan Bautista nga mga kasaba ijay Karayan Jordan. Maipanggep iti panagbabawi ken panagbautisar iti danom. Ket kadagiti amin nga adda iti arubayan iti Jordan iti verse 1 agingga na iti verse 17 iti Matthew chapter 3 nga napanda dagiti tattao kenkuana ije Karayan Jordan nga impudpudno da dagiti basbasol da ket nabautisaran da nga binautisaran ni Juan Bautista
dibaptis ijay naganakarayan Jordan. Ket nangeg ni Hesus Kristo manipod jay Galilee, ket iti Galilee agigana ijay Jordan, ket aday long distansya day ta. Ket nagnag na ni Hesus Kristo nga napan tapno apan agpabautisar kini Juan. Ngem idi nga mapan ta bautisaran agpabautisar kini Juan daytoy iti kunan ni Juan iti verse 14. Ngem ni Juan kayat na kumaidi atep den akon kunana siya masapul ko ti pabautisaran kin ka ket sika umay ka kanya. Ngem idi simungbat ni Jesus kinunana ken kuana ana mo ngam ita takasta ti maipaay kada tayo apanang tungpal iti amin a kinalintig. So hang mga bautisaran ni Juan taamuna nga ni Jesus ket anak iti Dios nalintig ken awan iti basol na. Asot po na nga siya kumati bautisaram ngem sika umay kakanya ket simungbat ni Jesus masapul nga an aramiden ta iso ti pakatungpalan iti amin nga kinalintig. So ti panagbautisar ket iso iti pangtungpalan iti lintig. Amen. So nanti pa nga nabautisaran nanti yung natungpalan iti maysa nga lintig ni Apo Dios. So ado dagiti lintig ni Apo Dios nga iti tungpalan ngem babayen ti panagdingdingig tayo umay ti pan nakaammo umay ti pan nakaawat ket ijay nga dagiti naawatan tayo naamuan tayo masapul gay mga tungpalan tayo takunan ni Jesus masapul ana mungam ta isu ti pakatungpalan iti lintig. Isut gapuna nga binautisaran ni Juan isuna. Amen. Idi binautisaran na manipod iti danum simangat ni Jesus ket anya iti nakaskas daw nga napasamak naglukat iti langit. Amen. Nalukatan iti langit ket ti mikadwa nga nakaskas daw nga napasamak bimabati Espiritu Santo nga kaskalapati nga napan kini Hesus Kristo. Isut gapuna nga idi nga nabautisaran ni Jesus iti danum ket imay ti Espiritu Santo ket kuana ket ti Espiritu Santo isu ti panakabalin iti Dios nga iti Espiritu Santo nga maadda umay iti tao addamet iti panakabalin na nga mangpaksyat iti dakes ti Espiritu mangipatay iti imana kadagiti masakit babaen iti panangikararag ket ijay nga umimbag ken mawayawayaan dagiti binalod iti kabusol. Amen. Isu nga ijay nga idi nabautisaran ni Jesus inawat na napnuan iti Espiritu Santo ket ada iti timek nga nangigda nga nagapu iti langit nga kunana daytoy ti dungdungwet daytoy ti ayatek ken dungdungwet nga anak ko ken pakapkap ni kak unay. Amen. So, iti mikatlo nga napasamak nga nakaskas daw ket naiproklama nga ni Hesus Kristo isu ti anak iti Dios. Amen. Ti pankabautisar gayam ket isu dayta iti witness nga datayo ket mangpaneknek nga anak datayo ni Apo Dios. Amen. So, agbalin tayo nga anak iti Dios. So, nagmayat niya ti agbalin nga anak iti Dios. Agsipod kanuhang da ka nga anak ket gan-ganait ka lang anya nga ro ti amam. So iti na espiritual ket iti hanga anak ni Apo Dios anak ti kinasukir. Amen. Isut gapuna nga gaputa nagdingik tayo ti ni Apo Dios masapul at tungpal tayo tapnohan tayo nga nasukir agbalin tayo nga anak iti Dios ket ti anak iti Dios natulnog. Amen. So nga maiproklama nga datayo met ket anak datayo iti Dios kuna na toy ket adtoy ti maysa at timek ananipod kaday ti langit akong kunana daytoy ti anak ko adungdungwe isu apakaplikak unay. So may ayo madungdungo dagi dungdungwen ni Apo Dios dagi ti anak na pakapkapnikan na unay. Amen. So madaydayaw ni Apo Dios hasta gayam iti mapasamak kadagiti mabautisaran adda iti nakaskas daaw nga mapasamak iti biyag kayo
ijay nga hantay laeng nga basta nga gangan na dito'y rabaw iti daga. Mudiket anak na tayo iti kangatuan nga Dios. Amen. Dios dagiti amin nga didusen nga man nakabalin nga nang parswa iti langit ken iti daga. Ket isuna iti ama tayo, isuna iti Dios tayo. Ket ijay nga agbalin tayo nga anak iti Dios. Isu nga no, da kayo nga nabautisran, ket no kunada apay nga agpabautisar kayo, ket ammo tayo ti isong batay, agsipot tanang ngigantay ti isong ti Apo, ket dagiti mamati, ken mabautisran, isuda dagiti mangtungtungpal iti bilin ni Apo Dios. Madungdung muda, ken ay ayaten iti Dios. Ket awaten da pa iti Espiritu Santo. Ti Espiritu Santo isu ti pannakabalin iti Dios. Nga umay kada tayo iti Espiritu Santo, adamet nga ada iti pannakabalin kada tayo nga mangi testimony iti kiniimbag ni Apo Dios. Nga ipudno tayo nga ni Jesucristo isu iti nangisalakan iti sangalubungan nga nangisalakan kanya ken kada kayo nga namati ken nagtungpal isut gapuna nga dagiti mabautisran maisalakan da kaagbalindang anak iti Dios. Amen. Hallelujah. Isut gapuna nga masapul gayam nga mabautisaran tayo. Ta uray pay ididamo nga nang timakder ni Apostle Peter nga nangasaba kadagiti umariwik nga tattao di Jerusalem. Ta dagiti tattao di Jerusalem ket religyoso da, dagiti Pariseo, dagiti Sadduceo, ken dagiti Eskriba, ken dagiti religyoso nga tattao nga nalalatak agraman dagiti papadi, ken dagiti Israelita nga anak iti Dios nga ipampanakkel dang anak iti Dios ngem idi nangasaba ni Peter di Acts chapter 2 tayo man Hebrew iti Arami chapter 2 iti verse 36 and 36, 37 to 38. Nanatoy iti verse 36 iti Acts chapter 2 Arami iti Ilocano kunana. Amwem nga rod nga awan duwa-duwa ti amin abalay ti Israel. Adaytoy Jesus nga inlansayo iti cross, inaramid ti Dios nga Apo ken Kristo. Dagiti Israelita, dagiti pangulwen, dagiti papadi, ken dagiti Eskriba, dagiti Eskriba kat dagitoy na dagiti Bible scholar, nalalaing da mamasirig dagitoy, dagiti Pariseo, dagiti anak iti Israel, balay iti Israel, kunanatoy, ket timakder ni Peter ket nagsao ket kunana nga daytoy Jesus nga inlansayo iti cross, inaramid ti Dios nga Apo ken Kristo, ket idinangig da mas daaw da ta kunada ay gayam ni Jesucristo nga inlansa tayo ket nagbalin pinag-isugayam iti pinagbalin iti Dios nga Apo ken Kristo, kahit nasauan nga Apo ti Apo ket isu na iti kangatuan nga Apo dagiti Apo Kristo kayat masawen mangisalakan Savior. Amen. Hallelujah. Dagiti ket idi mangig da daytoy napaladingitan ti puso da ket kinunana kada Pedro ken kada iti daduma nga apostle. Lalaki a kakapsat anya ti aramiden mi. So idi naamuan da nga di Jesus nga inlansada iti cross ket nagisugayam iti Apo ken Kristo mangisalakan ket ijay nga madanagan da agladi ti puso da kagayam naamuan da nga isuna ni Jesus ket inlansada iti cross madanagan da ket gaputi dandanag da immasidegda kada Pedro ket kunada toy nga lalaki a kakapsat anya ti aramiden mi daytoy ti saludsod da kada Pedro ket simungbat ni Pedro iti verse 38 kunana toy ket ni Pedro kinunana kadakwada agbabawi kayo ken mabautisaran ti tunggal maysa kada kayo iti nagan ni Jesucristo a maipay ti panakaikat dagiti basbasolyo
ket awatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. So dahito iti iso ti imbab gana kadagi jeda balay iti Israel. Ti balay ti Israel ket iso da dagiti napili, dagiti chosen people nga tattao ni Apo Dios. Ngem gapo iti kinahipokrituda ken iti simubra nga laimda handa nga nabigbig ni Hesus Kristo nga iso na iti Apo ken mangisalakan iso nga inlansada nga midinang ngigda iti mensahe ni Apostol Pedro ket ijay nga namati da ket kunadaan niya ti aramiden mi kunan ni Pedro agbabawi kayo ken mabautisaran ti tunggal maysa kada kayo ket awatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Amen. So dagiti nga rod mabautisaran isuda dagiti namati ken dagiti nagbabawi ka ti basbasol da ket kun agpabautisar da kalpasan gayam ti panagbautisar da maawat da iti parangkap ti Espiritu Santo. Parangkap ti Espiritu Santo ket adu dagiti maawat tayo nga benepisyo iti Espiritu Santo. Ta maadaan tayo iti tana, maadaan tayo iti kapya, maadaan tayo iti tured, maadaan tayo iti pannakabalin ket uray sa dinno nga ayan tayo agbalin tayo nga testigo. Amen. Manipod iti pamilya tayo, iti pagtaingan tayo, kaaruba tayo, ket mabalin tayo nga testiguan nga pudno iti Dios. Nga ti anak na ni Hesus Kristo, isu iti nangisalakan kada tayo. Amen. Hallelujah. Tati kari maipaay kada kayo, ken kada iti anak kayo, ken kada iti isu amin nga adda iti adayo. Isu amin nga ayabanto ti Apo Dios yo. So daytoy ti kari nga kayat iti Apo maawatin tayo iti parangkap iti Espiritu Santo dati parangkap iti Espiritu Santo maipaay kada kayo kayat nga saon dagiti amma ina datayo ken kadagiti anak yo kunada so anak yo dagiti anak yo ken dagiti anak ko. Amen. Hallelujah. Malaksik kadagiti single. Amen. Uray dagiti single aganak damit ti espirituan. Amen. Ta agtong pada iti bilin iti Apo. Amen. Ket isuda ito iti pagyatan ti Apo nga maawat tayo ti parangkap ti Espiritu Santo tapno agbalin tayo nga testigo tapno agbunga tayo matungpal tayo di po na nga in kayo ket agbunga kayo ket agpaado kayo ket dawatin yun to iti amin nga dawatin yung itinagan ko ket maited kada kayo. John chapter 15 iti verse 60. Hallelujah. Ket kada iti sapsabali pa yung adayo asao pinaniklikan na ken binagbagaan na ida akon kuna na isalakan yu ti bagyo ito'y ama nagdakdake sa kapututan. Dagiti nga ron imawat iti sa una na bawti saranda ket na inayon kadakwada iti daydi nga aldaw ti agtaluribu akararwa ket nagtaliniedda iti sursuro dagiti apostle ken ti panagkadkadwa ken kadagiti panagpipinisi iti tinapay ken kadagiti kararag. Amen. Hallelujah. So dagiti nangeg nga rod nagdingig ti sa una ket inawat na ti sa una nabaw ti saranda ket na inayon. Inaldaw nga dati mainainayon kadakwada. Agsipot ka, idi nga nabaw ti saranda, nagtultuloy da. Amen. Nagtultuloy da. Nagtalinaed da iti sursuro da iti apostle. Nagtalinaed da iti sursuro. Handalaeng nga diningik iti son ti Apo kat nabaw ti saranda kat pimanaw dan. Kat busy dan kadagiti amin nga trabaho da. Na magyaman tayo, tada tayo, nasusuro tayo ti saon ti Apo. Nakas iti panangdingig dagiti tattao idi nga nang isuro ni Apostol Peter inawat at iso ti Apo tanang nigda nabaw ti saranda kat nagtalinaed da iti sursuro dagiti apostle kahit nasawen nagtuloy da nga nag-adal iti sursuro nagtalinaed da nga nag Bible study nagfe-fellowship panagkakadwa panagfe-fellowship panagpipinisi iti tinapay panag sharing panagbibilingay iti tinapay iti tumunggal maysa
ken kadagiti karkararag saan da nga binaybayan met iti panagkarkararag dati kanayon nga prayer meeting da overnight prayer and fasting da ket napaputeng dagiti amin at tao ket dagiti apostle nagaramid da ti adu adat datlag ken pagilasinan. So tunno dagiti anak ni Apo Dios ket agtalinay da agtuloy da ijay nga garamid ni Apo Dios iti naduma-dum mga milagro. Amen. Isu nga dagiti maagasan, mawaya-wayaan kadagiti dakis spiritu, adara dagiti mamati nakas mas daw tayo nga ureto dagiti tattao nga natangken ti puso da ket ijay nga num babayan ti panagtul kinatulnog dagiti nabati at tuloy nag-fellowship at karkararag may karkaragan damat dagiti amin na tattao urat pa dagiti dakis tattao ket mas daaw tayon tuta pura met isuda ket tungig da ket mamati da ket mabalbaliwan da agtong padamet iti bilin iti Apo. Amen. Amen. So nga hanlang nga mabautisaran tayo ket nalpasen ti biyak tayo agtultuloy tayo. Amen. So, dito iti mabalin nga anak na ibingay, ket kilas, ket ijay, sino ti mabautisaran, dagiti namati, nagbabawi, kaya iti basbasulda, ket at pabautisar da, iti danong iso nga, kaputan ng ganiti ti Apo, adada dagiti agrespan. So, madayaw ni Apo Dios. Ay maragsakan na, idi dat nadamag kong ada iti pabautisar ditoy dat gapu iti ada dagiti nang ibabaunan damit kanyak sige kayat ko nung kayat ko nga umay anak-anak ka umay so nga diliget ko panakada Pastor Ibilin kini Pastor Kelly actually makaumay ko man ni Pastor Kelly tata nang ni ang magisuna at imayda so nga natuloy nga dati nagbautisa hindi ka rin nagpabautisa. At tama na yung madamag ko manin, ibagan ni Pastor Rayong, dati mabautisaran, so kanakang ikararagyo, uray pa yun no kasanong ado iti patatanga December, kalkalpas iti Pastor's Conference, iti Prayer Tower, at hindi ibagbaga na pimang kapanakon, lakit kita nakasagana dahil takin, naawatan na kan interesado ket schedule yo ta baring makaumaya dayaw ti Apo ta nakaumaya. Amen. Uray pa no anak na nakaumay kaslak met lang nakaumay idi ta jay impon ko ket imay da ket natungpal iti panagbautisa ket siguro may saka idi nga kandidato baka inatiga po ada dagiti po isu nga itata titimpo na. Hallelujah. Mareda mi Apo Dios ta ulay nalamik ket matungpal lata iti panakabautisar iti danon. Amen. Amen. Masapo nga matungpal talagang naka-schedule ket arami din. May sa dayta nga adal kanya adda iti kud kastoy matlaing nga nalamin December malagi po kat kabigatan amat lang kat baro nga tawin ket adda ti imay di pastoral house nga lakay nga agsaksakit adda ti pagsukatan nun nung agbagbag imay ket agbagbagyo ket kunan nga pastor kayat kung pabautisar ta dingdinggit dagiti mensahe ngum umay kayo nga agbaybo study diyan mi ket masapul bayam nga mabautisaраnak kayat kung agpabautisar ta ket kunak nga ide panunot ko kasi anak bautisaran da ito ket di agsaksakit isuna kandi at pigirgir talakayon ano may agureta sumadat ti bagyo sa tok tayo to schedule manin ket nanapi mga win pastor isu ti kunam di kabigatan na duwa nga aldaw ket ni nadamag ko nga kunadangan natayen isu nga permit ti konsensya diyan ko na apo pakakawanin na interesado ti manijay ket permit ti magbabawit nga apay nga ako aton palo isu nga idi magpagana manen Pastor Evelyn ket kunak nga no naka-schedule ket intay bautisaran
Kat nalamin, tata, patuloy mo nalamin. Yung naka-decision ni sister. Kat alamin yan tayo. Ngarod diya, ang ito yung amo tibiyag. Ta, matong pal itibirin ng iti ako. Amen. So palakpakan tayo iti Diyos. Ano nga, yung nagdengit, ni ako Diyos, iti mapadayawan, kat bendisyon, di apa, iti tumunggang may sa kadadayawan. Yawan ko iti